Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта роботсем ташлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗ уҫӑлчӗ. Посылкӑра сехет шаккани илтӗннӗ, арбитраж судне бомба хунӑ тесе шӑнкӑравланӑ. Ҫӑлавҫӑсемшӗн хӗрӳ кун паян. Ҫитес икӗ ҫулта ял шкулӗсенчи мӗнпур спортзалсене юсамалла, Волгоградра ялсене аталантармалли майсене тишкерчӗҫ. Паян вунӑ сехет те 40 минутра республикӑри арбитраж судне палламан ҫын шӑнкӑравласа бомба хуни пирки пӗлтернӗ. Информацие тӳрех право хуралҫисем патне ҫитернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушарнӑйсем тата ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ӗҫлекен ытти службӑсем ҫитнӗ. Суд ҫуртӗнчисене эвакуациленӗ. Урамра пуҫтарӑннӑ ҫынсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑхри иккӗмӗш лицей тата Чӑваш патшалӑх университечӗн строительство факультечӗн студенчӗсене те хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Взрывотехниксемпе кинологсем суд ҫуртӗнче нимӗн те тупайман. 12 сехет тӗлне ҫурта кӗме ирӗк панӑ. Халӗ шӑнкӑравлакана шыраҫҫӗ. Саккунпа ӑна виҫӗ ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Шупашкарти Энгельс урамӗнчи почта уйрӑмӗнче ӗҫлекенсене вара посылкӑра сехет шакканӑ евӗр сас сехӗрлентернӗ. Вӗсем те ҫухалса каймасӑр йӗрке хуралне шӑнкӑравланӑ. Мӗнпур службӑн каллех вырӑна тухма тивнӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ курупкана взрывотехниксем, кинологсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн посылкӑна уҫма ирӗк панӑ. Унта сас кӑларакан ача-пӑча тетти пулнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроени факультечӗн студенчӗсем тимӗр эрешмене чӗртнӗ. Ултӑ уран утакан робота ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Студентсем каланӑ тӑрӑх, малашне ҫак робота куҫлӑ тӑвасшӑн. Ҫапла майпа вӑл ҫынсене паллама тытӑнӗ. Компьютер никӗсӗ ҫинчи хатӗр тӗл пулакан пӑтӑрмахсенчен пӑрӑнма тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пултарӗ. Тимӗр эрешменсӗр пуҫне машиностроени факультечӗн студенчӗсем ытти ӗҫпе те мухтанма пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫак робот ташлама та пӗлет. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроени факультечӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗ уҫӑ лаборатори шутланать. Кунта ҫамрӑксем хӑйсен техника шайӗнчи тӗллевӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Студентсем машина тӑвас ӗҫре, строительствӑра, электротехникӑра тата электроникӑра тӗрлӗ конструкци мелӗпе ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсем тума вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрне шкул ачисем ашшӗ-амӑшӗсемпе занятисене ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ачасене ҫӗнӗ йышши конструкторсемпе, компьютер программисемпе ӗҫлеме вӗрентӗҫ. Ҫамрӑксен инноваци пултарулӑхӗн центрӗ паян ҫеҫ уҫӑлчӗ-ха. Чаплӑ лару-тӑрура студентсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Эсир туса кӑларакан, хатӗрлекен продукци хамӑр республикӑра пурӑнакансене ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыв халӑхне те пахалӑхпа тивӗҫтерме пултартӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Волгоградра ял аталанӑвне тата ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене пулӑшмалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Унта пӗрремӗш хут Раҫҫейри ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен съезчӗ иртрӗ. Форума тӗрлӗ регионти 2000 яхӑн депутат хутшӑнчӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчи делегаци те. Съезд икӗ куна тӑсӑлчӗ. Малтанах депутатсем ял ыйтӑвӗсене секцисенче тишкерчӗҫ. Пурӗ ултӑ калаҫу лапамӗ ӗҫлерӗ. Делегатсем ялти вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлавӗн шайӗ, ӗҫсӗрлӗх пирки калаҫрӗҫ, ял хуҫалӑхне аталантармалли майсене тата ку енӗпе йышӑннӑ патшалӑх программисене сӳтсе яврӗҫ. Паллах, кашни регионта лару-тӑру тӗрлӗрен. Анчах пӗрисем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, теприсем вара ӗҫтешӗсенчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Ҫавра сӗтелсен ӗҫне ҫӗршыв министрӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ялсен хуҫалӑхӗсенче пӑшӑрхантаракан ӗҫсем ӗнтӗ кунта чӑнах та вот ҫамрӑксем, кадрсем яла килменни, ӗҫлеме килменни. Унтан вара вот урожай страховать пирки, унтан вара тӗрлӗрен вот надзорсем ҫавӑн пек хуҫалӑхсене яланах вот ҫавӑн пек ну, тӗрӗслес пирки, мӗн пирки вот ҫавсем пирки тоже нумай ыйтусем хускатрӗҫ ӗнтӗ. Пӗрлехи ларӑва уҫнӑ май Дмитрий Медведев «Единая Россия» партин кашни тӑваттӑмӗш членӗ ялта пурӑннине, ҫавӑнпа та ун аталанӑвӗ партишӗн ҫав тери пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Экономика лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар, анчах «Единая Россия» партин председателӗ тата Раҫҫей Правительствин ертӳҫи пулнӑ май шантарсах калатӑп, агропромышленноҫ тытӑмӗнчи пӗр программӑна та чакармастпӑр, терӗ вӑл. Хӑш-пӗр йышӑнусем ларурах паллӑ пулчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарма ҫитес виҫӗ ҫула 3 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ҫывӑх вӑхӑтра уйӑрӗҫ. Ӳсен-тӑран ҫитӗнтерекенсем валли кредитсен процентне саплаштарма хушма 4 миллиард тенкӗ пулӗ. Халӗ пӗрлехи хисеп 7 миллиард ҫурӑ. «Единая Россия» шкулти спортзалсене юсамалли проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2016 ҫул тӗлне ялсенчи пӗлӳ учрежденийӗсенчи мӗнпур залсене ҫӗнетӗҫ. «Земски тухтӑр» программӑна та улшӑнусем кӗртӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне малашне 40 ҫула ҫитмен тухтӑрсем илме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх техникине туяннӑ чухне паракан пулӑшу та ӳсӗ, 35-40 процента ҫитӗ. 2016 ҫултан ялта 30 ҫултан кая мар ӗҫлесе пенсие тухнӑ ҫынсене уйӑхсерен пенси ҫумне 25% хушса тӳлӗҫ. Иртнӗ ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани тата кӑҫалхи плансем. Кун пирки республикӑри район-хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыраканӗ Светлана Енилина 2013 ҫулта вырӑнти бюджет еплерех пурнӑҫланса пыни ҫинчен тата 2014 ҫулӑн тӗллевӗсем пирки каласа пачӗ. Тӑвай тата Элӗк районӗсен бюджетри хӑйсен тупӑшӗн ӳсӗмӗ чакнӑ. Сакӑр районта вара ку кӑтарту республикӑри вӑтам цифрӑсенчен пӗчӗкрех. Ҫак хисепе тупӑшран илекен налук пысӑк витӗм кӳрет. Етӗрне районӗн бюджечӗ ку енӗпе самай чухӑнланнӑ. Ҫакӑ Етӗрнере кӗпер туса пӗтернипе, ҫавна май кунта ӗҫлекен отряда салатнипе ҫыхӑннӑ терӗ Светлана Енилина. Малашне район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсен налук тӳлекенсемпе ҫирӗпрех ӗҫлеме тивӗ. Хальлӗхе налук парӑмӗ 137 миллион тенке яхӑн. Патшалӑх пурлӑхне тара илнӗшӗн ҫур миллиард тӳлесе татман. Канашлура ача сачӗсенчи апатлантару пирки те калаҫу хускатрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн тӳлевӗ чылай ҫӗрте ӳснӗ. Вӑтамран 12 процента яхӑн. Укҫан 80 процентне апат-ҫимӗҫ туянма ярӗҫ. Чӑваш Ен наци радиовӗ эфира тухма пуҫланӑранпа пилӗк ҫул ҫитнӗ май ирттерекен марафон малалла тӑсӑлать. Пирӗн ӗҫтешсем хальхинче Канаш районӗнче пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Наци радиовӗ ҫак эрнери эфира Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансене, кунти пултаруллӑ та ӑста ҫынсене халаллать. Халӑха мӗнле кӑларӑмсем кирлӗ? Сирӗн мӗн пирки итлес килет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем чи малтанах тӗлпулу ирттерчӗҫ. Эп халь ялта пурӑнап та, унта ман пӗрремӗш этажра пӗр мӗнни ларать, радио ларать, магнитола тепӗр, тепӗр радио ларать. Ярай ман чупма кирлӗ мар, эп радиосене включать тӑвап та кунӗ-ҫӗрӗн Чӑваш наци радионе итлеп. Тӗлпулура кашни районӑн наци радиовӗн эфирне лекме май пурри пирки те пӗлтерчӗҫ. Сирӗн ҫинчен республика пӗлесшӗн, сирӗн ҫинчен итлесшӗн сирӗн районта пурӑнакансем. Вӗсем мӗн ӗҫлет-ха район, мӗн ӗҫлет-ха администраци, мӗн ӗҫлет-ха вӑл уйрӑм, мӗн тӑвать-ха ку уйрӑм тесе калаҫасшӑн. Ҫуракисем мӗнле пыраҫ-ха тесе кашни ҫын кашни ялта пӗлесшӗн паян. Ыйтӑва ҫийӗнчех татса пачӗҫ, Канашран та передачӑсем хатӗрлеме, хыпарсем ярса пама калаҫса татӑлчӗҫ. Кун хыҫҫӑн журналистсем хӑйсен кӑларӑмӗсене хатӗрлеме ялсем тӑрӑх саланчӗҫ. Тепӗр 230 ачалӑх пирӗн кӑҫалхи ҫул та, если укҫа уйӑрса парсан, уҫма май килет. Вара пӗтӗм ыйту пирӗн талать. Ача сачӗсенчи вырӑнсем тата ҫулсен пахалӑхӗ тивӗҫтерменни, канашсене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов вӗсене пурне те туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Интервьюна наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пур. Сухайкасси ялӗнчи Николай Миронов радиокӑларӑмсене итленӗ май ҫыхма кӑмӑллать. Ҫак ӗҫе вӑл ӑнсӑртран алла илнӗ. 1986 ҫулта арҫын аварие лексе урасӑр юлнӑ. Ун чухне килтен тухайманскер вӑхӑта мӗнле ирттермеллине пӗлмен. Мӑшӑр каларӗ те ҫыхма. Пӗчӗкҫӗ ҫыхкаласа пурӑнакан. Эсир ҫыхнӑ? Асанне, ну асанне ҫыхатчӗ те ӗнтӗ. Алсиш, чӑлха, перчатка темскер. Каярахпа вара аллинче ҫекӗл вылянса ҫеҫ тӑнӑ 90-мӗш ҫулсенче япала илсе тӑхӑнма ҫук вӑхӑтра ҫемьешӗн самай пулӑшу пулнӑ ку. Ачисене веҫ ҫыхса ӳстерчӗ. Веҫех ун чухне илме йывӑр пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кофтисене, камашсене. Мироновсем виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ Николай ытларах чӗнтӗр ҫыхать. Ҫак илемлӗ салфеткӑсене ҫывӑх ҫыннисене парнелет вӑл. Ҫыхни, илемлӗ япаласем ӑсталама пӗлни йывӑр шухӑшсене сирме, йӑпанма пулӑшать, тет маҫтӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Оксана Замятина, Николай Яковлев. Канаш хулинче тата районӗнче пурӑнакансем халӗ Чӑваш Ен наци телевиденине те курма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш хут эфира тухнӑ самант пирӗн сюжетра. Канашри телевидени студийӗн тата Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳҫисем пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн пирӗн телевидени Канашри кабель операторӗн каналӗсен пуххине кӗрет. Хусамӑр телевизорсене 39-мӗш кнопка ҫине настроить тусан национальный телевидение тухакан передачӑсене эсир курма пултаратӑр. Халиччен канашсем пирӗн кӑларӑмсемпе IPTV тата интернет урлӑ паллашнӑ. Техника ыйтӑвӗсене татса панӑ хыҫҫӑн тепӗр 11 пин ҫемье куллен Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене, спектакльсемпе фильмсене курма пултарӗ, республика хыпарӗсене пӗлсе тӑрӗ. Паянхи кун Канашра пысӑк пулӑм пулса иртрӗ, мӗншӗн тесен наци телевиденийӗ пирӗн унта Канашра тата Канаш районӗнче кӑтартма пуҫлать. Эпир ӑна тахҫантанпах кӗтнӗ. 13 ҫул каялла Ҫурҫӗр Кавказра ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне Леонид Константинов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Раҫҫей Геройӗн ятне Йӗпреҫ ҫыннисем ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫар летчикне халалласа Ҫӑкалӑх ялӗнче волейбол турнирӗ ирттереҫҫӗ. 2001 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Леонид Константинов подполковник экипажӗ Патшалӑх Думин депутачӗсене Владикавказа леҫнӗ. Вӗҫев вӑхӑтӗнче вертолета пеме пуҫланӑ. Йывӑр сурансем илнӗ подполковник вертолета вут-ҫулӑм танатӗнчен илсе тухса хӑрушсӑр вырӑна лартма пултарнӑ. Анчах хӑй госпиталя илсе кайнӑ чухне ҫул ҫинче вилсе кайнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗпе Леонид Константинова Раҫҫей Геройӗн ятне панӑ. Ентешӗсем унӑн ятне манмаҫҫӗ. Чӑваш Енре кашни ҫулах Леонид Константинова асӑнса волейбол турнирне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та Шупашкартан, Патӑрьелӗнчен, Вӑрнартан, Йӗпреҫрен тата ытти ҫӗртен ҫамрӑк спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ялти ҫынсем ҫак куна кӗтсе тӑраҫҫӗ. Пурте хапӑл туса пире те йышӑнаҫҫӗ, хӑйсем те волейбол турнирӗн те халь пирӗн почти вӑл праздник кунӗ пекех пулса тӑрать. Ҫавӑнпа манӑн питӗ сӗнес килет, чтобы ҫак турнир малаллах малалла тӑсӑлтӑр. Ҫамрӑксемшӗн, шкул ачисемшӗн паттӑр тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене куҫса ҫӳрекен кубокпа чысларӗҫ. Ӑна Йӗпреҫ районӗн Патвар команди илме пултарчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.